Коронавирусы уавӕр республикӕйы хуыздӕр нӕ кӕны, ууыл дзурӕг та статистикӕ. Ивгъуыд суткӕмӕ рынчындӕттӕм бахауд 67 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй та сӕхи ковидӕй дзӕбӕх кӕнынц 1041 пациенты. Эндокринологон диспансеры 100 бынаты ковидӕй рынчынтӕн сарӕзтой ӕфсӕддон госпиталы тыхтӕй пациенттӕн ӕххуыс кӕнынц ӕвӕстиатӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Томайты Тамара куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны вакцинацийы бӕрӕггӕнӕнтӕ иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ сты ныллӕгдӕр. Коллективон иммунитетӕн та прививкӕтӕ хъуамӕ скӕной цӕрджыты 60%. Дельта-штамм, который сейчас... Коронавирусы хуызтӕй иу дельта-штамм тынгдӕр тых кӕнын райдыдта адӕмы ӕнӕниздзинадыл раздӕримӕ абаргӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ рынчынты уавӕр дӕр зындӕр у. Хи бахъахъхъӕнӕн ис вакцинацийы фӕрцы. Кӕд адӕймаг уыд коронавирусӕй рынчын, уӕддӕр ӕй хъӕуы прививкӕ скӕнын. Вакцинаци кӕнгӕ у ӕхсӕз мӕй ӕхсӕз мӕймӕ.